Qqiment ad tent-nemyeḥku, ad tent-nemyini. Ansi akken ara tent-id-nebdu, tiggujelt temẓi. Taqbaylit tadyant-inu, iberdan tayri. Targagit tugda kukru, lḥif d anagi. Uɣalet ar kul d asefru. D netta i d anagi. Xedmeɣ asefru, serrḥeɣ-as ad imerreḥ. Xedmeɣ asefru, serrḥeɣ-as ad imerreḥ. Am lebni n weẓru, lsas yezga-d ɣef ṣṣeḥ. Yiwen ad t-yesru, ma d wayeḍ ad t-yessefreḥ. Uḥdiq ad t-icnu, ma d ungif ad as-yecḍeḥ. Uḥdiq ad t-icnu, ma d ungif ad as-yecḍeḥ. Xedmeɣ asefru, serrḥeɣ-as ad yennemḍeḥ. Ma aql-aɣ s lferḥ i d-nusa en famille, nwali Zedek Lmulud, ça fait des années nettraǧu dagi kan di Montréal, nekkini usiɣ-d si Québec, donc aql-i wwiɣ-d yessi. Donc s lferḥ i d-usant ula nenti ad walint deg gala-nni-ines. Donc ḥarent ad sent i ccna-nsent, ḥarent ad ceḍḥent, ḥarent ad sefqent. Lferḥ d ameqqran i d-nusa ad nwali tameɣra n Dda Lmulud, ad s-nini akka s-iseɣzef Rebbi di leɛmer-is, ad ixdem 40 sna deg ccna lfenn-ines. Donc nusa-d s lferḥ ar dagina, aql-aɣ nḥemmel-it aṭas, aṭas, d amdan nettɛuzzu, d amdan iqeddcen ɣef tmaziɣt aṭas, d amdan ixeddmen ɣef tmaziɣt aṭas. Donc nekkni aql-aɣ deg Kanada, donc ça fait acḥal aya, yeɛni, nettraǧu deg-s mi ara d-yas. S lferḥ d ameqqran a gma. Ass-agi d tadwilt ad s-terreḍ i 40 sna. I 40 sna n ccna-ines n Dda Lmulud. Ad s-nini s teɣzi leɛmer-is. Ḥader neɣ mazal? Ilaq ad ɣ-d-sbeggnem i teɣratin-nni afus bac akken ad s-tinim aql-aɣ nḥar. Tanemmirt-nwen, azul fell-awen, ansuf yes-wen, azul i d-yekkan seg wul. Azul i yal yiwet, i yal yiwen i d-yerzan ass-a gar-aneɣ i wakken ad nesfugel 40 iseggasen n ccna, n usefru, n wawal lqayen, n tmedyazt i d-yessakayen allaɣ yal tikkelt ma iruḥ ad immal laṣel. Ayen i d-nenna fell-as drus. Ma nniɣ-d d aḥeddad n wawal drus. Ma nniɣ-d d win yettseggimen awal drus. Ma nniɣ-d d win uɣur d-nettagem tamusni drus. Azul seg wul, azul n tegmat, azul n tayri. Tanemmirt imi d-terram awal i wawal. Tanemmirt imi d-terram awal i teqbaylit. Wi cfan i wassen, wi cfan i wassen am yiḍelli kan, xas d iseggasen d affug iɛeddan. Amek akken akk akken, acemma ur iban. Mi mlaleɣ yid-wen, llin-d iberdan. Aql-i gar-awen am wakken d lɛid. 40 iseggasen i d-nedda lwaḥid. Icbeḥ usefru mi yid-i d-teddam, ay a lxir-inu, ccwi mi tellam. Ḥṣut ḥemmleɣ-ken. Ḥṣut ḥemmleɣ-ken akken i di-tḥemmlem. Ma yella ulac-iken, fhemt txuṣṣem. D kenwi i d nekkini, u yerna teẓram, ulac d acu-yi, ulac d acu-yi, ulac d acu-yi, lemmer d ur tellam. Tamurt n Leqbayel-inu ad iyi-tessawal, tamurt n Leqbayel-inu ad iyi-tessawal. Anida nebɣa ad neddu, ar dinna nuɣal. Tecbeḥ wayendu, necbeḥ wayendu, deg legraka. Tecbeḥ wayendu, necbeḥ wayendu, deg legraka. Ay abeḥri d-iffalen, self-it ɛeddi. Ay abeḥri d-iffalen, self-it ɛeddi. Aman am zzit rsen, ccuruq lali. Tecbeḥ wayendu, necbeḥ wayendu, iwumi telliḍ. Tecbeḥ wayendu, necbeḥ wayendu, iwumi telliḍ. Ma ulac uɣilif ad tceɛlem, ma yella wi yesɛan. Mačči d yiwet. Donc cette chanson est un hommage modeste pour les victimes de l'éteignoir, du drame de l'éteignoir en Kabylie. Et c'est aussi une pensée particulière à tous les prisonniers d'opinion. Je souhaite, on souhaite tous leur libération et leur retour parmi leur famille. Akken yebɣu yiɣzif yiḍ, d uleqrar ad yales. Deg yiḍ dima d-tlaleḍ, aḥemmar-ik deg Xliǧa, aḥeqq asmi nekkat leḥsab, aḥeqq win iselfen icwa, aḥeqq win iselfen icwa, aḥeqq. ad teddeggir luḍa. Zik-nni kul ma, ass-a tenqedwa. Ugadeɣ azekka, tamazirt n Ṛebɛa, tamazirt n Ṛebɛa. Abrid n teẓrut, ḥemmleɣ-t lḥiɣ-t-id, ḥemmleɣ-t lḥiɣ-t-id. Rǧiɣ ad tt-tger lmut, i wazal ugdi. Ma ɣur-k ay tella tsarut. Bɣiɣ d iṭij ay tiliḍ, am isemmaḍ, am isemmaḍ. Xas ad izad usemmiḍ, yugi ad bɣiɣ d iṭij ay tiliḍ, am isemmaḍ, am isemmaḍ. Xas ad izad usemmiḍ, yugi ad yettɛeyyu. Bɣiɣ ad d-yettmektiɣ, yugi ad yettuɣ. Lemmer ad tesleḍ ay fell-i ma Udem-im s ay d-igelluyen, yettbedday ɣef tewwurt. Tikwal qqareɣ-as ay, i lemmer ad d-tekker tawwurt. Ad tcerreg deg wagu-ayi, iḍ ad telli umeḥbus tewwurt. Tawwurt n wul-iw ɣelqeɣ-tt, asmi akken i m-tt-ldiɣ i kemm. Din yellan din ḍummeɣ-tt, selɣeɣ-d imerjan yes-m. Deg-s tayri-m srekdeɣ-tt, anda ad tt-id-yessuqel. Tayri-w am tebrat cemmaɛt, ikfa lmidad ɣur-m. 110 buts. comme ça. Au bruit de pantoufles, avant que ne retentissent les kalachnikovs et les bombes. On pensait que c'était un jeu, comme ces pétards que les enfants faisaient exploser lors de l'anniversaire de la naissance du prophète. On riait des kamis et des barbes hirsutes des intégristes. C'était notre Père Noël. Il n'apportait pas de cadeaux, ne distribuait pas de bonbons, mais il aimait nous raconter des histoires obscures sur l'enfer et le jugement dernier. Puis, ça a continué comme ça. Les islamistes harcelaient les femmes libres, les démocrates et les laïcs. Ils traitaient les progressistes de dépravés, de supos, des croisés. Puis, ça a progressé. Et ça a basculé. Ils utilisaient des objets, des galets. Chérif Mellal, il a tout notre soutien. Nessaram ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal s arraw-is, ar tmeṭṭut-is, s axxam-is, u ad d-yuɣal yakk. Nessaram daɣen ad yekfu lbaṭel, ad tekfu tmuḥeqranit di tmurt. Azul fell-ak i tikkelt tis snat, aql-aɣ nessaweḍ-d ar taggara n tmeɣra n wass-agi. Ufan-aɣ-d ini-d acu d aḥulfu-inek. Aḥulfu-inu d aḥulfu n yal anaẓur ay ixedmen kra, iɛedda akken ilha, akken ilaq, ferḥen wid d-yusan ɣur-s. Donc ad yefreḥ kan, voilà. Akka dɣa, tagi tikkelt tis xemsa i d-tusiḍ ar dagi ar Kanada. Amek i d-tufiḍ le public-inek? Le public-inu d winna yellan i mazal, acu kan skud nleḥḥu akka deg wakud, rennun-d wiyaḍ. Rennun-d wiyaḍ, ad twaliḍ meḥsub ass-agi, tameɣra n wass-agi tessefreḥ-iyi aṭas, aṭas. Yakan meḥsub kullec yedda akken i t-nebɣa. Daɣen wigad d-yusan ferḥen, yeɛjeb-asen lḥal. Voilà, ssarameɣ mazal timeɣriwin ar zdat, mazal timliliyin. Voilà. Akka, mebla ccek, iɛǧeb-ak lḥal, yeɛni, mi d-usan akk aṭas inaẓuren si lebɛad i wakken ad d-asen ad cnun yid-k, ilmend n 40 n ssna n ccna, akka. Ih, tura aṭas inaẓuren i d-yusan, d ayen i yessefraḥen daɣen, imi d-qelben fell-i ar dagi, bedden, tagi ccɣel d tejmilt. Acu kan tajmilt-a yuɣalen i nekkini, meḥsub d tajmilt-a yuɣalen ula i nutni. Voilà, xaṭer tcerk-aɣ tẓuri, tcerk-aɣ teqbaylit. Ad sen-iniɣ tanemmirt imi d-tusam. Akken qqaren s teqbaylit, akken d-uzzlen ar lferḥ-iw, ad azzleɣ ar lferḥ-nsen azekka. Akka, tanemmirt-ik, ncallah ala lferḥ ara idumen. Yeɛni, tqesdeḍ ad d-tuɣal i tikkelt nniḍen, ma yella tella-d tmeɣra, akka, iban. Ih, tura akka, tura, han tagi tɛedda, tgerrez. Ayen d-iheddun, ad nwali. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, nessaram-ak teɣzi n leɛmer. Tanemmirt-im ula kemmini, ad kem-icebbeḥ Rebbi, ad tgerrzeḍ, ad teǧǧuǧgeḍ di ccɣel-agi txeddmeḍ irkelli. Tanemmirt-ik. Voilà. Azwaw, azul fell-ak i tikkelt nniḍen, aql-aɣ nessaweḍ-d ar taggara n tmeɣra n wass-agi, d acu d aḥulfu-inek? Azul fell-am, tameɣra n wass-agi d tin iɛeddan akken iwata lḥal. Imezdaɣ n dagi Montréal neɣ wid i d-izzin akk i Montréal usan-d s waṭas, tazeqqa teččur. D ayen i ɣ-isferḥen nekkni, i yesferḥen anaẓur, i yesferḥen wid i d-iheggan tameɣra-agi. S-iniɣ tanemmirt akk i wid i d-iheggan tameɣra-agi, Good Ways Production, ɣef uqerru-s Fataḥ akked Fawzi, akked Yeḥya, qui a fait un très très beau travail. S-iniɣ tanemmirt akk i wid i d-iɛawnen akk-lli i wakken ad tɛeddi tmeɣra-agi. S-iniɣ tanemmirt i les médias, ama d TQ5, ama d Berbère TV, ama d Taddart TV. Yakk kra n win, mačči d yiwen, kra n win i ɣ-d-ifkan afus n lemɛawna i wakken ad tɛeddi tmeɣra-agi akken iwata lḥal. La tournée zeddak tettkemmil. Aṭas, aṭas les surprises ara d-yasen. Et le plus grand prochain rendez-vous, le 18 mai, au Zénith de Paris, ilmend n 40 iseggasen n ccna. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik, nessaram ad tɛeddi am akka tɛedda tagi. Nessaram ad tɛeddi am akka tɛedda tagi, neɣ akter. Akter. Tanemmirt. Lifa Hennad, azul fell-am. Azul fell-am, azul wid akk i ɣ-d-yettwalin. Tanemmirt-im, kan wala tusid-d si lebɛad i wakken ad tettekkiḍ di tmeɣra-agi n Zeddak Mulud akka. Effectivement, s lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ɣer dagi, ɣer tmurt n Kanada. U s lferḥ d ameqqran daɣen i ttekkaɣ di le duo-agi neɣ tizlit-agi xedmeɣ akked Mass Zeddak Mulud, anaẓur-nneɣ ameqqran, i yettunkurajen à chaque fois. Nexdem déjà di tmurt plusieurs fois. Ass-agi tṣuḥ-iyi-d tegnit ad xedmeɣ dagi di Kanada. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Je peux pas décrire le sentiment. Vraiment, ça fait plaisir. Tanemmirt-im, d acu s-tiniḍ i lmend n 40 iseggasen n ccna? Ad s-iniɣ s teɣzi n leɛmer-inek, amecwar ɣezzifen di lehna, u wayen akk i ssarameɣ ad d-nawi abrid i d-neǧreḍ, am kečč, am imeqqranen nniḍen. Espérons bien ad naweḍ à la hauteur-nwen. Tanemmirt-im. Tanemmirt. Azul fell-ak a Yeḥya. Azul fell-am. Keččini telliḍ akka ass-a gar-aneɣ, gar yimsuddas i d-iheggan tameɣra-agi akka. Effectivement. D acu d awal-ik? Meɛma twalaḍ, tazeqqa teččur, akka. Llan widak ur ufan ara, d'ailleurs, on s'excuse, ma yella la ɣaleb. Ilaq la salle, ilaq ad tawi kter bac akken, ma tafeḍ lɛibad ruḥen-d si Marikan, si Boston, ruḥen-d si Lquebec, un peu partout, ɣef Zeddak Mulud, cukteɣ, yuklal balak kter n wayen-agi. Akka. Bien sûr. Akka, donc tameɣra tesɛam les images, ad walin lɣaci belli teččur la salle, mi dayen, akka. C'est grâce à vous, yeɛni yeffeɣ-awen leɛtab ar tafat, akka. C'est grâce à lxedma n Zedek. Voilà. Tanemmirt, même l'organisation. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Walakin ass-agi participer di tmeɣra-agi, tzemreḍ ad aɣ-d-talseḍ d acu d aḥulfu-inek? Oui, ferḥeɣ mliḥ mliḥ imi tgerrez tmeɣra-agi. Terra-yas mliḥ mliḥ, donc nusa-d nferḥ-as i unaẓur ameqqran Mulud Zedek, ilmend n 40 iseggasen n ccna-ines. Nefreḥ arkelli, Leqbayel akk usan-d, la salle teččur, Leqbayel akk ferḥen. Ça nous a fait plaisir, nefreḥ mliḥ mliḥ. Ncallah mazal xir ar zdat. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen. Bɣiɣ ad s-iniɣ i uḥeddad n wawal, ncallah teɣzi n leɛmer. Happy birthday. Ncallah mazal xir ar zdat. Tikkelt nniḍen, Karim. Karim Ɛekkuc, nwala-k tettekkiḍ di tmeɣra-agi. Ttekkiɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ i tuɣect-nni i yexdem Zedek Mulud, uma yesma, un hommage i Lwennas Meɛṭub, tajmilt. Asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, asmi qqareɣ di tesdawit Tizi Wezzu, sɛiɣ 20 sna di leɛmer-iw, neɣ 21 sna, ṭṭfeɣ tuɣect-nni. Tḥuza-yi aṭas, ḥemmleɣ aṭas Lwennas Meɛṭub. Zemreɣ ad d-iniɣ le meilleur hommage i Lwennas Meɛṭub d Zina. Anebdu-agi lliɣ, enfin, tafsut-agi lliɣ di Fransa, en résidence d'écriture, nemlal akked Zedek Mulud. Nesɛa tikti-agi ad nexdem akkenni quelque chose ensemble. Yusa-d iḥḍer le récital, nexdem akkenni akked Azal Belkadi, akked un musicien akkenni. Yeɛǧeb-as le concept. On a eu l'idée ad nexdem wagi, on n'a pas fait d'effort, c'était naturel, c'est un projet qui s'est fait naturellement. Yeɛǧeb-iyi lḥal, certainement la chanson n'est pas joyeuse, ça parle de terrorisme, ça parle de l'assassinat de Matoub Lounes, et cetera. Mi nqeṣṣer akkenni, ufiɣ-d une chronique i yura, yiwen n uḍris akkenni, yettmeslayen ɣef annect-nni. Ça colle très très bien. J'ai pas fait vraiment d'effort parce que les chroniques uriɣ, ufiɣ-d tin i iwulmen, iwakken ad teḍfer bien tuɣect n Zedek Mulud. Yeɛǧeb-iyi lḥal, de l'émotion, il y a un public merveilleux. En même temps, il y a l'engagement, c'est pas juste ccḍeḥ, hein, tiktiwin lqayen, gerrzen, tella l'engagement, tella la sincérité, temlal tasa d wayt, neqqar s teqbaylit. Ça reste quand même des souvenirs i tebɣiḍ ad t-réaliser, ça fait. Certainement, certainement. Et tagmat, acu iɛeǧben tagmat, Zedek Mulud, ila littseɛ deg wul-is. Ilaq ad tili tegmat. On n'a pas le choix, ilaq ad ndukkel gar-aneɣ. Tanemmirt. Tanemmirt. Fell-awen, TK5, merḥba yes-wen. Merḥba yes-k, keččini. Acu d aḥulfu-inek ass-agi? D tameɣra izaden, imi usan-d yakkelli Leqbayel, ad s-fken afud i ucennay-nneɣ amedyaz ixeddmen isefra s telqay, d ayen yessefraḥen, imi ilaq ad neddukel am yiwen, akkenni ad nemɛawan, imi ad nefk afud i win yeṭṭfen di tjaddit-nneɣ. Tanemmirt-ik, neẓra akken keččini daɣen d amedyaz, awufan ad ɣ-d-tawiḍ cwiṭ usefru kan akkagini, d agzul, ad wen-d-awiɣ d agzul. D agzul ɣef Lwennas. Qrib ana, abrid ad t-neǧreɣ, ɣer tlelli ar d-awḍeɣ, ur nqebbel yir zzman, s udrar ad zuxxeɣ, tidet di medden ad tt-zerɛeɣ, i lbaṭel ar d-ffun wussan. Ay ass n lexmis tameddit, ay teḍra twaɣit, 25 di yulyu, ay tmerẓagt ddunit, i Tmazɣa teɣli tgejdit, mačči d menwala ad t-nettu, leṣlaḥ-ines d asefru, iles-iw tekfa lhedra, alɣ-iw yesbek yeqqim, aḍar iteddu yeɛya, i uqbayli arẓag ulqim. Ferḥeɣ aṭas s lemlala n unaẓur-nneɣ ameqqran, ar ɣur-s i d-nettagem taqbaylit, tezri di talwit, aql-aɣ di taggara, akka i nessaram yal tikkelt. Tanemmirt. Tanemmirt. D acu ad s-tiniḍ i Zedek Mulud, 40 sna, 40 iseggasen? Ayen i d-yefka akkit, ssarameɣ-as talwit, tazmert, d teɣzi n tudert. Racid, azul fell-ak. Neẓra d akken keččini d anaẓur n tecnut, d'ailleurs, nekk i d-nwala sur scène, imi tefkiḍ talseft-nni igerrzen, icebḥen s waṭas, i Mass Zeddak Mulud, ilmend n 40 n ssna n ccna. Kan aɣ-d-tiniḍ d acu d aḥulfu-inek? Lxir fell-awen, azul fell-awen. Ça nous a fait plaisir d'assister à ces 40 ans de carrière. Ça m'a fait plaisir d'illustrer son portrait, qui est un peu spécial. Ça veut dire sur son regard, pas en altitude, mais en profondeur. Comme je suis un de ses meilleurs voisins en vérité, on le remercie pour tout ce qu'il a contribué et les organisateurs qui l'ont honoré pour cet grand événement, que des gens chauds qui sont venus le voir. Ça nous a fait plaisir de partager ça avec tout ces admirateurs très chaleureux qu'on a vu ici vraiment avec un grand enthousiasme. Et ça m'a fait plaisir de contribuer à son plus beau cadeau. Ça veut dire qu'en même temps, le cadeau qui a été dédié avec l'association qui feront des événements prochainement, les 3S. On remercie tout le monde. Merci à tout le monde. Nessaram-ak akud igerrzen. Azul fell-ak a gma, yis-k, ass-agi tḥeḍreḍ yid-neɣ i tmeɣra-agi n Zeddak Mulud. D acu ad s-tiniḍ i Zeddak Mulud ilmend n 40 n ssna n ccna? Nessaram-as nesɛedda la soirée lɛali dagi. Yiwen n ucennay d tigejdit n ccna, yiwen n ucennay ixeddmen tamedyazt taqbaylit. Nessaram-as mačči la dernière fois ad d-yas dagi ar Montréal. Mazal, ncallah, tikkelt nniḍen, ncallah, mazal aṭas tikkal, ncallah. Acu as-nessaram, nessaram-as teɣzi n leɛmer. Teɣzi n leɛmer ama deg usefru-ines, ama deg uɣenni-ines. Ncallah, yal aseggas ad t-nẓer bxir wa ɛla xir, ncallah. Ncallah, wid akk i d-yusan dagi ad nettemlili ḥaca bxir, ncallah. Tanemmirt. Ṣaḥḥa.